Ekirikukurataho aha Tayari West. Eiraka ryaitu, eiraka ryaitu, Tayari West. Webale munonga egi ni Tayari West eiraka ryaitu kandi egi ni puroguraamu Omuhingi n'Omuriisa. Egi ni puroguraamu ei turikubaasa kuba nitutambura omu byanga bitari bimwe na bimwe tugaaniira n'abahingi batuheereza emboozi aha bintu ebi barikuba nibakora. Tutunga omugisha kubiihaho egyo mboozi naitwe tukagyenda ebimwe ebi barikukora tukabiteeka omu nkora tukareeba ngu twabitandikaho kandi obumwe tukagira n'eki twabaasa kubeegaho. Eri izooba ndi kunu omuri Nyarubungo, Nyakayojo, turi omuri Mbarara City South kandi nituza kuba nitugaaniira na n'omuhingi w'emigano. Aha ahu nyemereire, faamu ni mpango, ningira noogireeba n'ey'emigano. Emigano eine ebika bingi, n'ebika by'emigano ebi naashanga aha ebi ntakareebaga. Nituza kuba nitutunga omugisha gw'okugaaniira nawe abitushoboorore, akabiiha nkahi, akabireeta ata kandi emigano egi neehingwa eta. N'emboozi naingwa Omwami Alex ei arikuza kuba naatuheereza. Nibanyeta Edmond Principal Farmer, reka turaare twamanya ekihingwa ky'omugano aha nibakihinga bata. Alex, Abantu bariyo nibakureeba aha Tayari West, ensi yoona eriyo nekwota bururu obanze obaheereze endamutsyo reero tutandike emboozi y'emigano egi ahabw'okuba naareeba emigano aha nooshusha nakyo n'ekihingwa ky'amaani. Abahurikiza n'abarikutureeba aha Tayari West, nimbaheereza endamutsyo ya Mukama waitu Yesu Kristo. Bizinesi y'emigano tutandikire, waiza waatandika ota ekiteekateeko ky'okuza omu purojekiti egi nikiiha? Niinyenda emboozi egyo. Hati okuza omu migano egi, aha hakaba hariho ekibira kya karutuusi, abanema baija baakitema. Ku baakitemire, naagaba naabaire ndaatambwireho Thailand, Ethiopia, Indonesia, naareeba emigano. Ago amahanga goona okagahikamu? Nkaba ninzereera ntyo mpora mpora ndikureeba ensi oku erikutambura, naashanga nibahinga emigano kandi emigano naashanga neegoba munonga kukira na karutuusi. So Erikugoba eta shi? so Musingwire ku yaagis ku yaizire ku yaasitemire ekibira, nyowe naasharamu naagira ki, kurugiirira ku naakopire naija naatandika kuhinga emigano egi. Nikwo naatandikire ntyo. Bwire ki nitwenda kumanya waiza watandika n'omugano gumwe Musingwire akaba nakurira akaba nakurira ki? Akaba ari owa neema barikuteeka omu nkora kwiha abantu kuruga omu bisharara. So ku baabaire nibaiha abantu kuruga omu bisharara ngu bareke kuhingamu, naabuuza kwonka nkaba naareebire ab'okuhinga, ab'okugihinga. Ku naagiireyo omu ofiisi yaabo ku naababuurize baagira ngu emigano teine nshonga neekwata amaizi kandi neerinda eby'obuhangwa. Na oxygen ei eine nooraba noohinga omugano gumwe haija emigano nka 50. So neekwata eitaka neekwata ahansi y'eitaka egaruka ekwata ahaiguru oburofa kandi noogireeba neereeta n'embeho nyingi. Neekwata carbon dioxide kandi eshohoza oxygen nyingi. So waiza waatandika kureeta ogwo mugano gwawe gumwe, waabyara ota ebintu ebyo byagyenda bita? Kare nkabanza kureeta omugano gumwe, hakaba hariho omuzeeyi barikumweta Kezekiya naazayo naihayo emigano. Kwonka ku naabaire nimbyara tiyamara. Naija naaza Bugisu ahakuba bakangira ngu Bugisu nibagihinga naija naazayo naihayo. Kwonka nooreeba type z'emigano tizikushushana. So ahi naabaire ngushanga ngurayo, ahi naabaire ngushanga ngurayo kurugiirira ki? Kurugiirira type oku ziri. Na n'okukora research, ogu nibagwihamu ki, ogu nibagwihamu ki ahakuba nooreeba yoona tekushushana. Ahakuba haine ogukuriibwa obukooko, haine ogutakuriibwa bukooko, haine ogukukora ebiteebo, haine ogutakubikora, haine ogukukora egiraasi, haine ogukukora ebikopo. So buri mugano gwine omugasho gwagwo. Hariho ogukora toothpicks, otakagira ngu buri mugano gwona nigukora toothpicks. Obu obuti bwaitu bw'amaino niburuga omu migano? Niburuga omu migano tihaine ahandi ahu burikuruga. Ahakuba ko tikakuhendeka kandi tikakukuujuuka. Now tutandike purojekiti y'emigano. Niinyenda kuhinga emigano, natandika nta? Omugano nigubyarwa guta? Nareeba emwe eri omu nursery bed hariya, nayo nekora omu nursery bed? Hati waaba noyenda ngu ekanye, ahakuba waaza kugikuura aha neehwaho. Kwonka ku wakutema gumwe waguteekaho omubazi ogubendeka gugumayo. Gukikura obaasa kugubyara. N'ekintu kyanguhi ahakuba na munonga omu maizi. Kwonka buri hamwe hoona omugano niguzaho. Kwonka hati ka tubare omwanya gw'okunyururana na gavumenti ahabw'enki otakubyara eki bakwenda kandi nyentsya kikakureetera esente. So okasharamu kugira ngu obyare eki gavumenti erikukunda kigaruke kifune entaasya. Kandi kifune entaasya. Nasare bedi y'emigano nogikora ota? Ekikuru nogikora nk'ezindi oku bakuzikora ahakuba noteekwa kuba oine eitaka, okafuna obuveera, okafuna omubazi gurikureeta emizi, okakora nasare kandi omugano gwo nigwenda amaizi, nigwenda amaizi g'okugushukyeerera buri izooba gwo gwateerwaho omushana gutakareetsire mizi nigwoma kandi na gwaba gwagireetsire oine kureba ngu yaakwata yaahama. So nootema eki noobyara akakusha ki omu nasare bed? Nootema aha ngingo kurugiirira omugano ogukuba obwire obukuba gukuziremu. Nootema orugingo. Engingo ekuba erikumera n'ekuba eriho ki? Eriho ekuba eriho baadi ekuba eriho ki? Ekuba eriho akataagi. Ninga buri kigingo kyona n'ekitariho baadi Aa, n'ekitari nikikura? Ekirikuba kiriho akataagi. Ekikuba kiriho akataagi nikyo orikuta omu itaka? Nikyo orikuta, noobanza okitaho omubazi. Omubazi ogwo gureeta emizi. Kireeta kyareeta emizi, emizi egyo hati niyo orikuteeka, ku orikugutamu otamu n'omubazi. Oteeka omu itaka. Kashi nyowe ngira ngu emizi neija waataire omu itaka. Ee. Obu orikuba nooba kuta omu itaka nibwo okutamu omubazi ogwo gukareeta gwareeta ki? Gwareeta emizi. Hati aho oza kubyara? Nogyenda otimba ekiina kyawe kya fuuti ibiri ahari emwe kurugiirira mbwenu omwanya oku gurikuba guri. Oteekayo omugano gwawe. Ekikuru n'okureeba ngu waagureeberera ahagati y'omwaka kuhitsya ahari ebiri kureba ngu tigwakwatwa kishaka ahakuba gwakwata ekishaka nigugaruka niguhuruguta nigujunda. So okugureeberera noomanyisa ngu oine kuguhingirira? Kuguhingirira. So gushemereire kuba guri ahantu heezire hatariho bishaka by'okuguriirira. Nooteekwa kuba nooguhingirira. Na nimbyara omugano ikora aha rindi naho nibyetaaga spacing nk'ebindi bihingwa oku ndeeba nibangira. Hati nk'oku orikugura omugano nobyara ago maija nka kikumi hati waaba obyire fuuti ishatu ishatu tokureba ngu nigwija kukwatana kandi waaba noyenda na sayizi noteekwa kureeba ngu tiguhereraine kandi ahari egi emyaka ei orikuba nogureeberera nobaasa kuhingamu ebindi ebintu. Ahansi y'omugano omwe nobaasa kuhingamu ebintu bikure? Ahagati ahagati ahu orikuba otsigire gutakagiire ahaiguru kugira ekibunda. So tigwine buzibu n'ebindi bihingwa? Tigwine buzibu n'ebindi bihingwa kasita guba gutakakuzire kureeta ekibunda. Okay. Neyera omu kisharara honka ninga n'omu nshozi nitugitayo? N'omu nshozi neezamu n'omu mpanga neezamu kwonka Alternative y'okuguta omu kisharara n'okugira ngu eitaka eri oine kandi gavumenti neekubingamu neyenda oruge omu kisharara, noobaasa kutamu omugano gukore ebi naanagambire gureete enjura, gubiike amaizi kandi otakaashiisha eby'obuhangwa. Kuba nooreeba amaizi garimu, tarimu mufuregye kandi emigano eriyo neekora kandi nyentsya noogiihamu esente. Nyowe ka nimanya ngu emigano neeyomya eitaka. Kandi hati amaizi ka waagareeba kari. Nindeeba garimu gaterami. Neekuuma eby'obuhangwa, neekuuma amaizi gagumamu. Gakatwara omutunga n'obu gwakwija gutakuba niguba gukwatsire, n'oku baakuba hasiisire, baija amaizi gaija nigasibira omwo ahakuba omugano gwo niguba guri compact niguhakwata. Nareeba oine ebika bitakushushana, tutebeze nibyo biiha biine amaziina? Amaziina gabiine kwonka kandi. Ninga gari botanical? Gari botanical tinkugamanya mbwenu. Niiwe nogashoma omu bitabo? Ninshoma omu bitabo na n'abokuba nibagimpa. Abahingi abandi abu ndikuba nintayayira nibangambira ngu ogu nigukora eki, ogu nigukora eki. So twahurira, nareeba guri ogu nareeba kuri ogukwingana ogukwingana omuti gw'omusisa, hariho ogu ogwa green, hariho aka aka yellow kaine obubara. Tekushushana, twahurire tureebe locally nogyahura ota nomanya oti ogu ngu ogu Hati noreeba hariho hariho green eriho ni nkye kwonka ni ni kakye kandi hariho green noreeba hariho green noreeba nka kariya hati obwo nibwo bukukuramu two spits. Buri obu green obukye munonga. Obukye hati nk'ogu Nikukora gye poles hati hariho ogundi green nayo niyo eriya egyo nekora crafts nk'ebihumi nkaki nekora gye mbwenu obuteebo naki ahakuba Guri soft munonga tigukahendeka. Eeh nobaasa kugugondeka okore eki orikwenda. Hati kandi ku orikureeba, nooreeba nk'egi yellow, waayetegyereza hariho yellow eine strips za green, hariho na yellow, hati nooreeba nka guriya tigwine strips. Guri plain. Guri plain kandi ni yellow. So buri gumwe, hati nooreeba nka guriya nigugomoka, nigukoramu ebikopo. Guriya. Guriya nigubaasa kugomoka gurugemu ebikopo? Ee. Kandi ogu ninkira kukozesa crafts nizirugamu gye. Ogu? Ogu ogwo. Ebika by'emigano egi byona okabiiha nkahi Alex? Nimba nk'oku naanakugambire, ku orikutambura waagureeba nk'oku waakunzire ekintu ahakuba omugano gwo nigwenda kukundwa tigwa tigukukwihamu esente buri izooba rimwe, nooteekwa kugukunda. Hati ku oriku. Tiguri gw'akajanja. Ee, ku orikutambura waagureeba. Obuuza bakugira ngu ogu nigukora eki ogwihayo bityo bityo. Nko mbwenu nk'oku omuntu oku akuriisa akireeba ente nungi akireeba eibara rirungi ati enimi okagiiha nk'ebyo. Nimpurira wamba wangira ngu no addinga value noyongyera omutindo aha migano. Noyongyeraho omutindo ki turikwirira kuhendera akacweka kaitu k'okubanza? Hati eky'okubanza omugano ogu ntagiire omu bindi hati noreeba nogubyara gumwe aiza kikumi. Kikumi nikimanyisa ngu nigukuha enku, noihamu amakara. Egyo ti value, tiwakyendeeza aha kushiisha eby'obuhangwa. Ekyakabiri, ekyakabiri ningwihamu ebihumi by'enjoki. Enjoki nyihamu obwoki, obwoki mbuguza nyihamu ki? Nyihamu esente. Ebishashara ebirikusigara nyineho obwoma bwa kanduro, ningira nokimanya ekyo. Nkoramu candles. Nyine repellent ngitamu nyihamu ki? Nyihamu esente. Ekyakashatu ninyihamu ebikopo, nyihamu trays, nyihamu sugar bowl, nyihamu key holders. So omugano nikwo nkugwongyeramu ntyo value. N'ebintu Ebyo nituza kubireeba twaruga aha ebyo? Ebyo biriyo kandi nituza kubireeba. Ni bingi kwonka ebimwe tinkafunire machines n'ebindi by'okugira ki? By'okubikora kwonka omugano nigurugamu bingi. Nooza kureeba n'enju erikurugamu. Narugamu amaju, narugamu tanks. Webare munonga omwami Alex reka nze kakye omu kahumuro naruga omu kahumuro aka ninza kuza Alex yatugira ngu ariyo nakora value addition nayongyera omutindo aha miti y'emigano ebi ebintu byona ebi yatugambira bimwe ahari ebyo abyineho Tuza kubireeba, tureebe noobaasa kuhinga omugano ogu ogwihemu akasente kurabira omu kwongyeraho omutindo. Kandi ku kyakuba nikyetaagisa kugira ngu Alex aine na n'ebi arikwetaaga kwongyerwaho kugira ngu abaase kwiha kwongyera omutindo aha migano egi, nakyo tukimanye obundi ensi ekaakireeba etandikire aho. Nibanyeta Edmond Principal Farmer, ndi omuhingi atakukwata mu itaka. Reka tugaruke. Otafeerwa aha Tayari West. Webare munonga kurukayo omu kahumuro ako oriyo noreeba omuhingi n'omuriisa program. Ku wakuba watwegaitaho turi kunu omuri Nyakayojo kandi turi omuri omuri Mbarara City South turiyo nituganiira na Mwami Alex omuhingi w'emigano rurangaanwa. Emboozi y'emigano twagireeba. Hati ahu turi twaza omu factory aharikukorera value addition, emigano nagigaitaho omutindo aihamu ebintu ebi yaakuza kuba natushoborora kimwe aha kindi nk'oku orikubireeba aha meeza aha n'ebindi nyamwingi ebi arikukora ahabw'okuba nareeba aine ebintu bingi. Omwami Alex, hati kunuya twahika nkahi? Aha niho turikukorera ebintu tukubiihaho tukubitwara omu katare. Tutebeze, hariho ki na ki aha? Aha twineho eki n'okutamu esiyaani. Katubare ngu oine ab'okutuura omu mizigo, waaheza kwozya esiyaani zaawe, nooziteeka omu oti. Egi ni tureeyi, noogura n'omugano gwenyine. Egyo tureeyi ekozire omugano? Noogureeba? Egi ni shuga bawuru. Eruga omu mugano. Ebisintsi ebi naanikworeka twaba turi omu ishamba bikuruga ahansi. So. Hakurugamu za sugar bowl ezi mwiza muziteekaho akarangi ndeeba ziri. It is pure natural kiri ekyahansi ku orikuheza kukihaata nibyo bikurugamu ebyo. Ezi ni key holders nozireeba ziriho na arsenal. Ezi ni flower vessels obwokutamu ebimuri. Eh, nimwo nibabyaramu ebimuri omunju? Kuta aha meeza omu mahoteri. Egi ni flower vessel, egi n'egiraasi, eki n'ekikopo then egiraasi eri hariya. Hati ekyo n'ekikopo ekyo ekikopo reeta ture omukono nimwiza mugutaho muta eki? Omukono ningira nitugushara nitugushara aha tuti nitugushara ahari aha mugano gwenyine noona nagwo n'omugano then tugira ki tuguyungaho. Ni round y'omugano bamushazire round. Mukore omukono. Toora omukono. Then aka, aka noreeba ahabw'okuba nibatoora n'omuceeri, ebihimba ki, aka nikakora nka tray. N'orugari. Nk'orugari. Nako noreeba n'omugano gwenyine. So ebi turikukoramu ni bingi ebihumi waaba wabireebire. Nitukoramu na nitukoramu na n'entebe. Obu nanka n'obuntu bw'okubiikamu ebintu omuka waaba oreeba obu obusero. Mpa akasero hariho akasero ayi reeta akasero ako n'akasero ku naareeba aha kaboneire aka nako nikaruga omu mugano? Aka n'omugano egi ni shopping bag. Oze omu katare ogure enyaanya zaawe n'obutunguru. Waaba noogyemurira omuntu oteekamu ebintu byawe okwata. Hati aka waaba noozindikira omuntu. Kwonka kukira munonga nitukora purposely for dust bin. Oine akamotoka kaawe omwanya gw'okukozesa for environment. Ahabwa environment, hati aka noreeba ku orikukateeka omu ofiisi yaawe, oburufa bwona obuta nkahi? Obunaga omu. Ni ka dust bin? Ni ka dust bin. Kandi ahabw'okuba ori omu kyaro, wenda kuzindikira omuntu, notamu ebihimba byawe, nosiba, oteeka aha mutwe nogira ki? Oza kuzinduka. Oza kuzinduka. Hariya hariho na lamp shades. So value addition ni nyingi. Capacity oine eha ey'okukora ebintu ebi? Ka nooshusha nangwa ebintu ebi nibyetaaga ebimwe nibyetaaga machinery naki ebi ebintu Alex nobikora ota n'engaro? Ebimwe nitubikozesa engaro rokare kwonka ekizibu ekihango mbwenu ahu kiri hati mashini twine bumashini bukye tibukumara kandi nikyetengyesa nka hati kuza kukora hati noreeba nk'egi ku orikuheza kugikora wagishepinga kikwetengyesa ogitware Mbarara oba ogitsindike Kampala bakufinishingire. Ahakuba itwe akamashini aku twine aka finishinga ni kamwe kandi nikakira kutsya burashi. So obumwe noshanga omuntu bakuhereza nka oda yakurema. Ekyakabiri kwonka nikyo kukirayo kukirayo munonga n'egyo problem y'okugira ngu human resource ni nkye. Human resource. Noyetaaga noyetaaga obuyambi omuri ekyo? Nibwo bukukirayo. Eky'okubanza nikyetaagisa. What do you need exactly? Eki orikwetaaga kyenyini niki hati kureebeka ngu ebintu ebi ogu omutindo gwayongyera kuba ogw'amaani? Eky'okubanza nikyetengyesa man power, kutureyininga abandi abantu bakanyegaitaho. Ekyakabiri nikyenda machines eziri modern. Eha erikukora ki? Erikusandinga, ezikushara ahakuba nogureeba omugano. Kuba nka hati nitukozesa reeta aka nanka nikariya nitukozesa okushara nkabe nikyenda mashini erikushara kwonka wakuza bakuhereza nka oda ya yokuza kugushara gwonka omugano kugwihayo ningira wagureeba notekwa kuba oyine mashini kwonka hati noreeba nitukozesa ki Nosharisa egi? hati nitukozesa power nitukozesa aka akamashini aka mbwenu notekwa kukozesa amaani kwonka kuwakuba oyine kuwakutemera omugano oyine mashini nogutamu egira ki. Egu niguraguma niguragara. Ebyo nibyo bizibu ebihango ebirikukirayo. N'ekyakabiri kugira ngu abantu babyare. Kuba nka hati egi eshaaha bakugira ngu bakuheereza trays nk'emitwaro tokuzibaasa. Kuba waareeba eishamba ni rikye kandi ebi turikubyara ni yes nitugyezaho kubyara nka guruupu, naanye ngyezaho kubyara kwonka ni bikye. Kurugiirira wakureeba capacity ey'ahandi oreeba ngu ni bikye. Mbwenu hati bagira ngu omuntu yaagira ngu niinyenda kwombeka enju nka nyina ibiri, buriya naasharamu naasharamu emigano engahi? Naasharamu n'emwe. Kandi omugano nigutwara obwire, ti gw'omwaka gumwe ti gw'ebiri, kutandikira omu myaka eshatu kuza ahaiguru. Nikyo nikimanyisa ngu mushemereire kuba mwine ebintu bingi, murikuhinga bingi. So capacity y'okubanza ni awareness, abantu kwejumbira omu kuhinga emigano. Kuhinga emigano n'okuringa eby'obuhangwa ahakuba itwe noreeba turi aha bintu bibiri, alternative means ez'okubaasa kuringa eby'obuhangwa bikagumaho kandi okaihamu esente kandi nungi. Ekyakabiri tokaziihamu oteegire. Nooteekwa kwega okagihinga okabona kwihamu ki? Esente. Mbwenu hariho abaagihingire nitubaasa kwegyesa abo batandikire aha yiitu kwonka nabo bahinge. Ahakuba nikimanyisa ngu baayega batahingire, eyiitu neeza kuhwaho nibaba bataine eky'okukora nabwo nibaba bagira ki? Mbwenu sustainability. Buri mugano nigurugamu ebi ebiri aha meeza aha? Nigurugamu kwonka quality tizikwingana. Which one is better, which one is not better? Giant, giant niyo ekukirayo na green na green. Giant niyo erikwija itwara ebi erikwingana ensi yoona? Ekyo ekihango munonga. Nikyo kikurugamu products nungi? Eh. Eh, then green eriza erugamu obu? Na n'ebikopo n'amagiraasi nigarugamu na tray egi neerugamu. Kwonka hati noobara Obugumu bwakyo nana egi tizikwingana bugumu ahakuba hati wareeba egi ni giant ogireeba? Hati egyo ni giant? Giant. Nogisaturamu ahagati? Hati ogaruke oreebe nana aka oreebe radius erikuba eriho ahakuba hati egi wenda nogiihamu orubaaho. Kandi egi tokabaasa kugiihamu orubaho ahakuba akantu ni kakye wakata omu mashini kariyo nikagira ki? Nikahwaho. Kwonka egi nooba noogitamu egaruka etsigaraho. Kutandika kukora value addition egyo okagitandika ota Alex? Amagezi okagatunga ota aga noshusha ngu ebintu nibyetaaga kubanza waaza kubishoma? Nooguma nootambura ahakuba eky'okubanza Ku naaherize kureeba emigano yaakura, naasharamu kugira ngu ntambure nze kureeba, bakaba bagamba omu rugano omu rugano, ngira nti ka nze Kisoro. Ku naahikire Kisoro naaza aha disiturikiti, bantwara Mugahinga. Mugahinga hariyo ei barikweta Enterprise, ahabw'okwegyesa ebintu ebi abantu aba buriijo. So hati naagyenda niinyega. Kuri omu National Park? Omu Mugahinga National Park bwindi mbwenu. Ku orikuzayo, ahabw'okuba nooreeba bo Quality yaabo ni nkye kwonka nka hati nk'ebi ebihumi niyo nayegiire niyo nihire abantu b'okwija kubinkorera. Hati buri ku orikugyenda kwonka nabo nibabikora locally kwonka waazayo okareeba enjoki ezi baine n'oku barikwihamu esente nootangaara ahakuba bo baheereire na paaka so alternative means zaabo niki? N'okukora ebyo bakaihamu esente. So noija obiguza hi? Ninguza abantu ba buriijo, ninguza omu mahoteeri, hati noreeba twineho na outlet omu Buuro, w'okuhiirwa abajungu baaba nibarabaho akyegomba akigura. Waaba nooza omu paaka aho oineho ka outlet? Rwamuhuuku henyine, nashanga nyineho. Eduuka y'ebi? So hati nk'egi noba noogiguza ota? Sente nyingi, emitwaro nk'ena yonka. Twara enaka. Manya egi, hati manya egi egi ni shuga bowl. N'omwijukuruzi gwe araagira ki? Tihaine ahu erikuza, n'obu waakugiteera ahansi tihaine ku erikuba. Kwonka biriya ni purasitiika. Ekyakabiri niturwanisa purasitiika. Ahakuba hati egi Waagura purasitiika, shuga bowl neeza kumara emyezi egyo eyatike, oginage eshiishe eitaka. Eki eki waakinaga nikijunda, waatsigara omu nju na myaka igana kibaho. Amaziina gawe nibakweta ota? Amaziina gangye nibanyeta Alex Ashaba. Nk'oku omwami Alex yabagambira, tukaba tu akaija yatuhikiirira. Yaatubanza yaatwegyesa aha karungi k'omugano, k'okubaasa kukoresa omugano ogwehingiire, waaba otaine sente okakoramu ekyo okafuna esente. So mbwenu bizinesi ei orikubaasa kuhangaho n'obu orikuba otaine kapito okafuna kapito. So yaagira ati nibabikoresa emikono. Naitwe nk'abahiya twatandikiraho kureka obuzibu obu twinemu n'okugira ngu nitukoresa emikono tukyerererwa munonga. N'obumwe oshanga bitaabonera gye nka waaba oine machines. So twaba twine machines ebintu nitubaasa kukora omu bwire kandi tubisumuusinge gye bibonere. Then n'ekindi n'okugira ngu man power ahakuba waaba ori omwe tokaakora nka mwaba muri bashatu bataano. So n'okugira ngu n'okugira ngu twaba twine abantu baingi abu turikutureyininga nitubejumbiramu kandi nitufuna entandikwa nangwa turiyo n'okutegyereza abazaire baitu ninga bariraanwa kugira ngu babe nibo baatureetera obuyambi. So obuyambi obu turikwetaaga omuri ebi n'okugira ngu ab'okutureeba n'abatuhurikiriize kugira ngu haakuba haine omuntu orikubaasa kushagika ekintu ebi nari shi eby'emikono kandi kurinda eby'obuhangwa nawe naabaasa kwija atusapotinge nitumwakiira kandi nitumukunda. Noohabura ki eminyeeto kuza omu bintu nk'ebi nabo baije beege? Nimpabura eminyeeto kugira ngu beejumbire omuri ebi ahakuba baingi tushomire kwonka ku orikuba ori aha street orikuronda emirimo egyo ei waashomiire oyetaaga esente nari transport y'okumara nooza omu ma ofiisi nooza aha ntambura orikuronda emirimo egyo. Kwonka n'obu orikuba oshomire ogundi murimo Waaba ori omuri ebi, noobaasa kuba noobutambuza obumwe ofunireho munywani waawe nk'oku waagaaniira nawe agire ati haza aha hariho omurimo hati oshange ngu ogwo ogu gwakuheereza ogu waashomiire. So ekyo nikyo kihabura ekirikugira ngu eminyeeto ejumbire omu by'emikono kugira ngu efune entaasya Tugaase kugasira nyenkyakare yaitu. Webale munonga omwami Alex. Boona niba Alex nashanga hariho Alex na Alex. Alex akegyesa Alex. So boona batandika kukora business eyokukora eyokwongyera omutindo okuruga aha migano. Waba noreeba tray nk'egi, egi ni tray nanka ni sugar bowl, egi ni sugar bowl. Eri aho. Very nakyo tiharimu kintu ky'omujungu akabangira nibabyaramu ebimuri omu nju yaawe nooteeka aha meeza nk'aho obyaramu ebimuri byawe bigira biti mpa ekikopo ekyo. Abantu baitu ba Kabale abarikutureeba nitukira kunywa enturire, obwire obwingi nimukira kuhika aha kunywa enturire oshanga mwine ebikopo nk'ebi nibiruga kunu. Nibabikora oshanga nokishukame murabweta obushera ebi muranyweramu obushera nibyo ebi. Hariho aka bangira ngu nibakatekamu esuwaani kuriya omu kiyungu wamara kwozya esuwaani zaawe ogyenda oziteeka nk'omu zitonyoroka amaizi. Egyo ni tray eri aho nobaasa kufuna bwa tray bwawe nka 50 oshange hoteeri yaawe orikwihurira abantu orikubatwarira ebintu. Mpereza key holder egyo. Nareeba za key holder hariho eziri ezikozire ziri ezirimu ring aha ezi ni key holders ningira nozireeba hati ezi key holders nozitamu ring nk'egyo ei orikureeba ah nangwa ninza kutaahaho n'emwe nka eriho Arsenal oba mwine eya Manchester eya Arsenal egi paana tinagizaho egi egi n'eya Job egi tingiraho na Yedidia bo bakaba ba Arsenal egyo tingiraho so mbwenu n'ebintu bingi nareeba ebigyega nabiha. Nitwenda kwikiriza ngu eshaaha niyo egi twaza kuhenderera aha. Omwami Alex waaba nomwetaaga, iza kunu omuri Nyakayojo obaase kuhikaho oreebe ebintu ebi arikukora oyege, nyowe obu nyenkyakare okabiteeka omu nkora. Nibanyeta Edmond Principal Farmer, ndi omuhingi atakukwata mu itaka, ka mbegaiteho esaabiiti erikwija, we have to keep African hopes alive.